Ee wonnerschéine gudden Owend, hei ass de Mamer Fernseh mat der Emissioun vum 15 Mee 2019. De Programm vun haut fänke mer sportlech un, an zwar mat engem Futtballtournoi deen den éischte Mee vun der Jugendkommissioun vum FC Mamer 33 organiséiert gouf. Awer wierklech bal all Joers weist sech d'Wieder vu senger beschter Säit beim éischte Mee-Tournoi vun der Jugend. Niewent de sportlechen Aktivitéiten ass och ëmmer beschtens fir Iessen an Drénke gesuergt. Herzlech willkomm zu Mamer haut den éischten Mee fir eisen traditionellen Tournoi. Dat ass déi 23. Editioun. Mir haten de Moien bereits d'Minimen mat 8 Ekippen. Mir hunn zwar dëst Joer eng immens Konkurrenz hei am Land, sinn och 7, 8 aner Tournoien den éischten Mee an von dohier hate mer wierklech vill Mamer Ekippen. Mir hunn all eis Kanner aus dem Alter von de Minimen de Moien an d'Spille gebruecht, sogar eis Equipe von die schönen Viehen huet bei de Jongen matgespillt an finalement ware mer ganz stolz, dat den Minims-Tournoi von eisen Minimen gewonn ginn ass. Am Final hunn eis Minim Racing Letzebuerg mat 2 zu 1 geschloen. Do si mer ganz houfreg drop. Also eng Zeechen, dat d'Jugendarbeit zu Mamer ganz gutt gemaach gëtt. Lo de Mëtten von 2 Auer un hu mer eis Poussin hei mat 8 Equipen aus Frankreich, der Belsch an Letzebuerg. A mir hoffe mat deem fantastesche Wieder, wou mer haut hunn, sinn ja brav Leit zu Mamer, datt mer och den Nomëtten en Succès mat eise Kanner hunn. Mir freeën eis ëmmer den éischten Mee, wa mer hei en internationalen Tournoi kënnen ofhalen. A mir soen de Leit, de Spectateuren, an Traineren, Arbitteren, Elteren, déi matkomme mat de Kanner, en häerzlechen Merci, datt se all Joer op den éischten Mee-Tournoi zu eis kommen. Fir ee Moien duerften d'Kanner aus der Kapellener Schoul Police sinn. Wat et domadder op sech huet, gesitt Dir an eisem nächste Bäitrag. En wierklech interessante Schoulprojet, organiséiert vun der Police Grand-Ducale zesumme mat de Schoulen. Hei mat de Schülerinnen a Schüler aus der Caper Schoul. Fir eng Kéier konnten d'Schüler Police spillen an d'Vitesse vun den Autosfuerer moossen. A fir déi, déi ze schnell waren, gouf et eng Zitroun, anerer, wou alles an der Rei wor, eng Orange. En plus ass et och de Sinn, dass Kanner och merken, dass se och selwer eng Verantwortung hunn, wenn se sech op d'Strooss beginn. Och si müssen sech an d'Regle halen. Net nëmme d'Autofuere, dat ass de Zweck vun där Aktioun. An ech hoffe, dass mer haut eng ganz Këscht kennen Orangë verdeele mit Smiler und dass déi Këscht mit Zitroune noch voll bleibt. Also esou Sensibiliséierungscampagnë maache mir ebe fir d'Leit drun ze erënneren, datt sech un d'Vitess halen, zemoos wéi mer et elo hei maachen, moies fréi zu de Stousszäiten, wou d'Leit op d'Aarbecht fueren. Da sinn d'Leit oft gestresst, mussen vläicht d'Kanner iergendwou deposéieren oder iergendwou nach séier hifueren. Da gëtt heiansdo d'Vitess net respektéiert an dowéinster sti mir hei, fir Präsenz ze weisen an ebe fir d'Leit ze sensibiliséieren, sech un d'Vitess ze halen, zemoos bei Schoulen. An dowéinst eben och hei mat de Schoulkanner. Well wann e Kand engem dat seet, Merci, datt Dir Iech un d'Vitess gehalen hutt, respektiv Merci, also respektiv Dir hutt Iech net un d'Vitess gehal, Dir waart ze séier, dat huet en aneren Impakt, wéi wann e Polizist einfach erëm ee beléiert an een opschreift. Vous venez de vous faire contrôler par des enfants, c'est la première fois je suppose. C'est très impressionnant. Et vous avez reçu une orange? J'ai reçu une orange, c'est mieux que un PV quand même. Dir sidd elo grad hei zu Capelle virun der Schoul vun engem Schoulkand kontrolléiert ginn. Jo, also ech muss soen, dat ass eng ganz gutt Idee, well déi Kanner bilden d'Zukunft vun eiser Gesellschaft. An wann d'Kanner eis kontrollieren, dann gëtt bei eis eppes an de Kopp un an. An dann muss man jo wëssen, datt mir och eise Code de la route an déi Geschwindigkeeten vun eise Land respektéiere mussen. Mir maache regelméisseg Sensibiliséierungscampagnë fir op de Schoulkanner. Do sinn déi Polizisten, déi duerfir forméiert ginn, déi ginn an d'Schoulklassen. Haut hu mer am Fong geholl en Exercice um Terrain. Et ass effektiv en Ënnerscheed tëscht engem Polizist, deen ee maassreegelt, an engem Kand. Jo, effektiv. Also e Kand, dat huet en aneren Impakt, wann d'Kand engem weist, wéi eng Vitess een drop hat an engem dann eng bonne Note respektiv eng mauvaise Note gëtt. Dat huet op d'Leit, op hir Psyche schonn eng aner, en aneren Impakt. An Dir hutt elo vill méi Orangen, dat heescht bonne Notten ausgedeelt, awer och e puer Zitrounen, also mauvaise Notten. Wéi war dann do d'Reaktiounen? Jo, also ech denke fir déi, déi sech un d'Vitess gehal hunn, déi waren natierlech frou an bon, déi, déi d'Zitroun kruten, natierlech, déi waren net esou frou, mee allgemeng kënnt awer bei de Leit gutt un, dat mir dat mat de Kanner hei zesumme maachen. Passt op, gell? D'Spillschoulskanner woren am Februar liichten, an dat wat si do gesammelt hunn, dat spenden si fir e gudden Zweck. Dëst ass schonn e gewinntent Bild an der Mamer Spillschoul. All Joers ëmmer erëm op en Neist sinn et d'Kanner aus der Spillschoul vu Mamer, déi d'Suen, déi se beim Liichtegoen opgehuewen hunn, fir e gudden Zweck stëften. Dëst Joer goung den Scheck vun 2.070 Euro un d'Ligue HMC. Fir d'éischt wëlle mer wierklech e grouse Merci soen, well et ass wierklech ganz wichteg fir eis, esou vill Suen ze kréien. En plus vun der Spillschoul fannen ech wierklech flott, well mir denken, dass och den Inklusioun ganz wichteg ass. Wat bedeit fir eis, dat sinn Suen, déi mir dono benotzen fir eis Atelieren. Mir kafen Outiller, mir kafen nei Maschinnen an dat sinn vill Suen, déi eis hëllefen, fir wierklech eng besser Liewen, eng Qualitéitsliewen ze ginn un d'Leit, déi bei eis Dee schaffen. Brauch fir zu Mamer fir Liichtmëssdag Suen ze spenden, gëtt et hei scho ganz laang. Jo, am Fong geholl. Also ech si virun 38 Joer hei an d'Gemeng komm als kleng Spillschoulsjoffer an du war dee Brauch schonn do. A mir hunn dee weidergefouert, och wéi déi aner Kollegen, déi dat ugefaangen haten, an d'Pensioun gaange sinn. An dat huet, dat ass wierklech eng, en Usage ginn. Also mir ginn am Fong elo, D'Duerf ass einfach ze grouss ginn, net méi bei d'Leit heem liichten, mee mir gi bei d'Kollegen an de Primaire liichten. D'Kanner gi sensibiliséiert aus dem Primaire an normalerweis maache mer et och esou, dass mer eng vun deenen zwou Associatiounen, déi d'Gemeng erausgesicht huet, dass mer eis deenen uschléissen, well d'Gemeng leet da, wa mer gutt sammelen, och nach eppes bäi, esou dass de Benefice fir déi Associatioun, déi mer erausgesicht hunn, esou ëmsou méi grouss ass. Mir hunn elo gesinn, d'Kanner hunn sech och immens gefreet, fir hei ze sinn, fir déi Suen ze spenden. Wat bedeit dat fir si? Majo, mir probéieren jo och, déi sozial Kompetenzen ze stäerke bei de Kanner. An dat doten ass ee Volet, wou mer hinnen erklären, dass et an der Societéit eebe méi vulnerabel Kanner oder Grousser gëtt wéi si selwer. A si sollen einfach d'Empathie léieren. A wann hinnen dat ordentlech erkläert, verstinn si dat och scho ganz gutt. A si si ganz frou a stolz dorobber, fir esou kënnen ze hëllefen. D'Chorale Saint-Cécile vu Capellen huet op de Concert Prisma an der Kapellener Kierch invitéiert. Mamer TV war fir Iech laanscht kucken. En Ausschnëtt vun Conny das Musical mécht den Ofschloss vun eiser Emissioun vun haut. Kinder, da seid ihr ja schon. Ja, Frau Sommer, wir wollen jetzt proben. Ja. Auf dem Weg, äh, Frau Sommer. Kinder. Oh. Äh, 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 ja, ich muss äh, da oben ran. Weitermachen. Ich hier oben, äh, Sie, äh, ihr da unten. Na gut, Herr Müller, dann bringen Sie mal Ordnung in die Aula und wir fangen an zu proben. Frau Sommer, Frau Sommer. Ja. In der Pause hatten wir drei noch eine Idee, ja, die den Erstklässler Lust auf die Schule machen kann. Aha. Ja, wir wollen mit den Erstklässlern einen Rhythmus klatschen und dabei singen. Ja, das hört sich ganz toll an. Aber zuerst kommt euer Tierkinderprogramm, richtig? Ja, ja, genau. Uns fehlen halt nur noch Kostüme. Richtig, hinter der Bühne haben wir noch Kisten mit Kostümen. Ich gehe die holen und ihr fangt schon mal an, okay? Okay, du bist die Planerin, Conny. Du besorgst uns die ähm, Ja, also wir brauchen Luftballons. Ja, Aber nicht platzen. Nee, so schöne große. So, Kinder, hierhin. Und Luftschlangen auch. Hierhin! Hä? Hier, hier und hier. Husch! Husch! Oh nein! Das sind schon mal die Noten. Mann, wir wollen das nicht singen. Wir wollen unser eigenes Tierkinderprogramm machen. Und das Klatschen. Das geht nicht. Das kriegt ihr doch sowieso nicht hin. Das könnt ihr doch gar nicht. Da! Wir können das. Und wir wollen das jetzt proben. Gibt doch nur Chaos und Unordnung. Wir singen jetzt mein Lied, da könnt ihr meinetwegen mitklatschen. Nein, wir wollten doch was Eigenes machen für die Erstklässler. Hey! Husch! Aufstellen! Ich singe vor. Ah, Herr Müller! Herr Müller! Frau Sommer, was ist denn jetzt schon wieder? Herr Müller! Frau Sommer, ich komme! Ihr macht jetzt gar nichts, außer mein Lied zu üben. Schluss aus Basta! Ach Mann, das ist total blöd. Das ist gemein. Das, was wir machen wollen, ist was eigenes. Soll allen hier gefallen, soll was für alle sein. Für jeden hier, ob groß oder ob klein, ob langsam oder schnell, halt lustig und originell. Zusammen sind wir eins, das ist unser Einmaleins. Da trauen wir uns was zu, da trauen wir uns was zu, denn wir sind Freunde. Ja, und wir schaffen das. Conny, Anna, Paul, wir drei, oh ja, fast wären wir verzweifelt, aber nur beinahe. Hey! Conny, Anna, Paul, Freunde sind wir drei. Und zusammen schaffen wir das, da sind wir dabei. Was für uns zählt, ist unsere Freundschaft, denn die gibt uns Kraft. Sie ist mega schön und fabelhaft, unsere Freundschaft. Eines bei uns drei, das ist wahr und zwar, wir kommen miteinander allerbestens klar. Ja. Gehen gemeinsam durch Quellen und auf der Steg, unsere Freundschaft ist wahr für jeden Augenblick. Mit Freunden zusammen, oh, da ist man nie allein. Lasst uns alle zusammen Freunde sein. Was für uns zählt, ist unsere Freundschaft, denn die gibt uns Kraft. Sie ist mega schön und fabelhaft, unsere Freundschaft. Was für uns zählt, ist unsere Freundschaft, denn die gibt uns Kraft. Sie ist mega schön und fabelhaft, unsere Freundschaft. Ja, als Freunde, da schaffen wir das. Das trauen wir uns zu. Das stimmt. Mhm. Und ihr? Glaubt ihr, wir schaffen es, unser eigenes Tierkinderprogramm auf die Beine zu stellen? Und wollt ihr uns auch dabei helfen? Ja! Super, toll! Na dann, dann ruft uns doch mal alle Tiere zu, die in unserem Tierkinderprogramm vorkommen sollen. Oh ja. Welche Tiere kennt ihr? Ja, Pferd. Pferd nehmen wir auf jeden Fall. Ja, Elefant, Katze. Was möchtest du? Ruf einfach anrufen. Einfach Und was noch? Tiger. Pony. Okay. Schmetterling. Oh, und ja, das ist super. Und was für Geräusche machen denn die Tiere, die ihr uns gerade genannt habt? Macht mal die Geräusche nach. Oh, ja, super. Ja, genau. Oh, einen Elefanten habe ich gehört. Also das kennen wir so gut. Wie wär's denn, wenn wir alle zusammen ein Tierkinderkonzert machen? Ja! Ja, oder? Ich glaube, ich habe eine Idee. Also, alle Großen und Kleinen, die von hier bis hier sitzen, bis ganz nach hinten. Ihr seid jetzt Kühe. Und wie machen die Kühe? Ja, also, wenn ich jetzt mit meinen Armen so mache, dann werden die Kühe ganz laut. Wenn ich so mache, werden die Kühe leise. Und erst wenn ich so mache, sind die Kühe still. Das proben wir jetzt, okay? Achtung und... Dat wor Mamer TV Nummer 180. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.